السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم كنقترح لكم وصفة الخبز الفوكاتشا بطريقتي. كنتمنى ان الوصفة تعجبكم. Bonjour et bienvenue. Aujourd'hui, je vous propose la recette du pain focaccia à ma façon. J'espère que la recette vous plaira. في إناء عندي 250 غرام ديال الدقيق، ملعقة صغيرة ديال خميرة الخبز، وملعقة صغيرة ديال السكر، ملعقة صغيرة ديال الملح، ملعقتان كبيرتان ديال زيت الزيتون. Dans un saladier, j'ai mis 250 g de farine, une cuillère à café de sucre, une cuillère à café de levure boulangère, une cuillère à café de sel et 2 cuillères à soupe de l'huile d'olive. غادي نبقى نجمع العجينة ديالي بالماء دافئ. غنبقى نزيد شوية بشوية حتى نحصل على عجينة متماسكة. احتاج تقريبا 160 مليلتر ديال الماء دافئ. Je vais commencer à ajouter de l'eau tiède. Ici j'ai 160 millilitres que je vais ajouter petit à petit jusqu'à l'obtention d'une pâte homogène. العجينة خاصها تكون كتلصق في اليد. غادي نعمل زيت الزيتون في يدي وغادي نحاول نشكل العجينة ونخليها تخمر على الأقل ساعة. La pâte doit être collante. Je vais huiler mes mains pour pouvoir former une boule et je vais la laisser reposer minimum 1 heure. هنايا بعد ما دازت ساعة وخمرت العجينة غادي نعاود نعمل الزيت في يدي وغادي نقسم العجينة على جوج. Après 1 heure, la pâte a bien gonflé. Je vais mettre un peu d'huile dans mes mains et je vais diviser la pâte en 2 petites boules. غادي نوضع الكرات ديال العجين فوق صينية ديال الفرن. غادي نعمل الزيت في يدي وغادي نحاول نشكل شكل اللي بغيت. انا غادي نعملهم على هذا الشكل طولي. وبالنسبه للسمك كتعملوا كيف ما بغيتو. انا بغيتها تكون رقيقه عليها غادي نرقق العجينه ديالي. Je vais déposer les 2 petites boules sur ma plaque de four et je vais commencer à étaler la pâte. Vous choisissez la forme que vous voulez, aussi l'épaisseur que vous souhaitez. Et moi, j'ai étalé mes 2 pâtes finement. Je vais les couvrir et les laisser reposer 30 minutes. غادي نعاود نغطيهم ونخليهم يخمروا واحد 30 دقيقة وديك الساعة غادي نبدا نعمل الحشوة. كتختاروا اي حاجة بغيتوها. انا عملت غير الطماطم، زيتون، الجبن والاوريغان. يمكن لكم تعملوا اي حاجة بغيتو او تعملوا غير زيت الزيتون والاعشاب المناسمة. كيبقى لكم اختيار تستعملوا اي حاجة بغيتوها. Après 30 minutes de repos, je vais commencer à garnir mes pains. Et moi, j'ai choisi de les garnir avec des tomates cerises, des olives, la mozzarella et l'origan. Vous mettez ce que vous voulez. Et si vous ne souhaitez rien mettre, vous pouvez juste mettre un filet d'huile d'olive et des herbes aromatiques. وغادي ندخلهم الفرن على 180 درجة. Je vais les enfourner à 180 degrés
Et voilà, nos pains sont prêts. Vous pouvez les accompagner avec une soupe ou bien les mettre dans les boîtes à tartines des enfants pour l'école ou bien le pique-nique. J'espère que la recette vous a plu. Je vous dis au revoir et à bientôt. هذا هو الشكل النهائي ديال الخبز ديالنا. يمكن لكم ترافقوهم بشوربه او تعطيوهم للوليدات يديوهم المدرسه او البيكنيك. كنتمنى ان الوصفه تكون عجبتكم. كنقول لكم شكرا والى وصفه مقبله باذن الله. بسلامه.